Dalam film Ilmare, ada dialog seperti ini. Di dunia ini, ada 3 hal yang tidak bisa disembunyikan. Batuk, kemiskinan, dan cinta. Hati yang merindukan sesuatu hampir tidak mungkin disembunyikan. Ketika kerinduan itu mencapai tingkat yang sama dengan dahaga, pada akhirnya kita akan mengambil keputusan. Apakah kita akan hidup dengan susah payah berusaha menyembunyikan sesuatu yang jelas terlihat, atau hidup dengan mengekspresikan cinta semaksimal mungkin? Biarkan saja hatimu terwarnai sepenuhnya. Serahkan dirimu pada perasaan itu, karena pada akhirnya tidak bisa tidak melakukan hanya karena tidak ingin, atau berhenti hanya karena ingin berhenti, bukanlah hal yang mungkin. Jika tidak bisa dihentikan, maka satu-satunya jalan adalah melakukannya dengan sepenuh hati. Jangan membuang terlalu banyak energi hanya untuk menyembunyikan rasa suka. Park Han Byung.